araryoshe, mpamagara, umunyuka, nyashi, ikinyafu, hindukira, ikigori, body by the one, the fizo, nyaranja, inzoga baby, inzoga ni baby, naga do Natasha. Umangaruka hahandi gushimira abamenyesha makuru bose bashoboye kwitaba kino kiganiro kugira dushobore kuganira muri make ibyaranze uno mwuga w'abamenyesha makuru kuva mu kwezi kwa mbere gushika mu gice cy'ukwezi kwa kane. Inama y'igihugu ijejwe gucungera ibinyamakuru yarashoboye gukurikirana ibihita ibicishije kuri centre de monitoring muri vya biro bisanzwe biri mu biro mu nama nkuru yo kumenyesha amakuru, bikaba bijejwe gukurikiranira hafi ibihita ku maradiyo, ku mateleviziyo, ku vyandikwa ku mbuga ngurukana bumenyi, eka mbere no ku vyandikwa ku nkaratasi. Muri ivyo rero harashoboye kwibonekeza amakosa atari make twafatiye muri rusangi, tukaba twarashoboye kuza rimwe na rimwe turahamagara abo vyega, rimwe bakahaca tukavugana, mbese n'ubu tukaba twongeye kubahamagara ngo uwumva ivyo yakoze atabitegera neza aze yongere ace kuri ubu rwego rwa CNC baze baheze bamwereke amakosa ingene asa. Muri ayo rero twarashoboye kushira habona amakosa ajanye no kudaha ikibanza kingana abantu mugenda kurondera kugira ngo babahe inkuru. Twarashoboye kubona amakosa ajanye n'ingene mushikiriza inkuru zihengamye. Twarashoboye kubona ingene mushikiriza inkuru zambika iceyi abandi bantu. Twarashoboye kubona ingene mushobora gushikiriza inkuru zisa n'izibesha. Twarashoboye kubona ingene hashikirije inkuru zitosekaza akaranga n'imico kama. Twarashoboye kubona ingene hashikirijwe inkuru zishobora gutyoza umukuru w'igihugu. Twarashoboye kubona ingene hashikirijwe inkuru zisa n'izityoza umukuru w'igihugu, mbere harashikirijwe n'inkuru zishobora kuba zobiba urwanko. Twarabonye inkuru zijanye no gukengerana, mbese n'inkuru zirenze urugero. Mbese twarabonye inkuru zerekana yuko hagati yanyu hari aho mutubahana canke hagati y'ibinyamakuru ubwavyo bitubahana. Ivyo vyose ababikoze bari muri uru rwandiko twagiye turabasubiramwo umwe wese ivyo twamubonyeko. Hariho n'ayandi makuru, hariho n'ayandi makosa mato mato tuba tutashoboye kuvuga. Ayo nayo akabajanye no kutubahiriza akarangamutima k'ibimenyesha makuru, kutibahiriza intonde z'ibiganiro, kutazana muri CNC bimenyesha makuru vyandika biriko biradandazwa ku masoko, kuhindura inzego zitwara ikimenyesha makuru batabimenyesheje urwego CNC, kudasinya amasezerano na CNC, gukora umwuga wo kumenyesha amakuru ataburenganzira bafise. Abamenyesha amakuru bakora umwuga batiyandikishije muri CNC canke badafise ikarata ndanga mwuga. Muri rusangi inama nkuru y'igihugu iraba ivyo kumenyesha amakuru mu Burundi yasanze imbonesha kure Ingomage na Forever biza kwisonga mu gutyoza imico n'akaranga vy'u Burundi. Iryo kosha rikaba ari naryo ryibonekeje cyane
mu maradiyo n'imbonesha kure muri iki gice ca gatatu c'umwaka w'ubutunzi ibihumbi 2022 na 2023. Tugerageje guca ku masonga muri make ibyo vyavuze mu gifaransa muraheza mu bitosore neza, ariko ndangize hano muri kano kajambo k'ikirundi subira kwibutsa bwa bundi nti turafise indwi igoye, indwi iheze yatubereye indwi ishushe, vya bindi vyivumbura makuru vyarabaye, biraheza biribonekeza kuri radio Bonesha. Radio Bonesha rero twagomba tuyigirire akagohe hebura bahinga kavuga kati gezaho, twongere dukeze cyane bimwe bivuye ku mutima ibimenyesha makuru mwese mutashoboye gutwagwa n'uwo kugwa muri uwo mutego. Tubifurije gutera muje imbere, mushira imbere umwuga ingene ukogwa mwisunze akarangamutima k'umwuga. Bonesha FM nayo turayikebuye bituyikariye mugabo hanyuma tuzoyikarira. Burya rero muri ya maradiyo aza hejuru mu gutosekaza imico n'akaranga k'i Burundi harashoboye gushikwa ko indirimbo zitari nke. Twibaza ko inama nkuru ijejwe gucungera amakuru mu Burundi ifashe ingingo yo kuzihagarika guhera kuri no tariki nyene igenekerezo ya 24 ukwezi kwa 4 2023. Izo nazo zikaba ari zikurikira ngo iya mbere araryoshe, mpamagara, umunyuka, nyashi, ikinyafu, hindukira, ikigori, body by the one, the fizo, nyaranja, inzoga baby, inzoga ni baby, naga do Natasha, akadaje do Alvin Smith, akinyuma, hange do Fabelove, my boot, Suguma, Kirungo, Kuzine, Ndimunyishu, Legend, abagabo bararya imbwa zikishura, ndarongowe, fatingidi, ubuki, mpako, umunoho, umudodo, ibisusu, Claude Fitville. Izo ndirimbo ko duheje kuzivuga, ikinyamakuru kizihenda kigasubira kuzicishako aho gikorera ntikizovuge ngo nticabimenye. Mugende mutange musasagaze iyo nkuru kwisi yose mugani wa Yesu.